madzulo abwino alero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa ndi msangayo Lini Mponda kumapoyamba nayi mitu ya nkhanizi. Boma la Egypt lapereka thandizo la chakudya ku dziko la Malawi kuti chithandizire manja omwe anakhudzika ndi njala komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma la Malawi lati Amalawi ena okwana 1260 omwe akhudzidwa ndi ziwawa mdziko la South Africa akuyembekezeka kufika kuno kumudzi kumapeto kwa sabata ino. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC ya Brian Banda wapempha kugwira ntchito ku bungweli kuti akhale odzipereka pa ntchito. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Nduna yoona zaulimi a Rosa Mbilize ayamikira boma la Egypt kuti ndi bwenzi lopindulitsa. Ndunayi yanena izi pomwe boma la Egypt limapereka thandizo la zakudya ku dziko la Malawi kuti zithandizire manja omwe akhudzidwa ndi njala komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Tili ndi zambiri mu lipoti ili la Austin Fukula lomwe akuwerenga ndi Beatrice Mwape. Ambirizi ati thandizo la mkaka, nyemba, ufa, makaroni, mafuta ophikira ndi zina zomwe Egypt yapereka ndi chotsimikizira kuti ubale wa mayiko awiriwa ukupitirira kukula mokomera mayikowa. Ndunayi ati kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi aonetsetsa kuti thandizo lomwe alandira lifikire mabanja omwe anakhudzika ndi njala komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ifeyo ngati dziko tikupindula kwambiri pa ubale wathu ndi dziko la Egypt. Monga ntanena kwa unduna wanga panopa tikukambirana andi tafikano kumapeto kokuti anthu opanga ntchito za business aku Egypt abwere ku Malawi kuno azachita invest ku agriculture. Ngati panopa posachedwa pa abwera ndithu akuzakhala nawo kapena kupanga nawo ulimi wa mizimbe ku Malawi kuno kuti kupanga kwathu kwa shuga kupite pasogolo. Kazembe wa dziko la Egypt ku Malawi a Rasha Hamday ati dziko lawo lapereka thandizoli potsatira pempho la mtsogoleri wa dziko lino kuti mabungwe komanso mayiko athandize mabanja omwe anakhudzika ndi njala kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chatha mpaka chaka chino. Hamday ati boma lawo ndi lodzipereka popereka upangiri osiyanasiyana kuti ntchito za ulimi wa mthirira zipite patsogolo kuti anthu adzikhala ndi chakudya chokwanira. Mayiko a Malawi komanso Egypt alimbikitsa ubale wawo mwa zina pothandizana mu ntchito za umoyo, ulimi, maphunziro komanso malonda. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma a Charles Matabwa ati boma likuchita china chilichonse chotheka pofuna kuonetsetsa kuti anthu omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi kuchokera mdziko la South Africa akubwerera. Amatabwa anena izi pabwalo la Kamuzu ku Blantyre pamene amalandira gulu la anthu omwe akuchokera mdziko la South Africa. Tili ndi ripoti. Malinga ndi Amatabwa kuyambira dzulo mabasi asanu ndi anayi omwe ananyamula anthu 753 afika mdziko muno. Mabasi akubwera ndithu. Last week kunabwera mabasi awiri ndi anthu 158. Usiku wapitawo kwabwera anthu 661 panonso kwafika basi ina yomwe yabwera ndi anthu ena. Pali mabasi ambiri omwe akubwera, pali program yokuti 55 mabasi 55 amene tapanga kale kuti akhale akubwera ndi amene ayambirawa. Koma situation ku Durban ikukulirabe. Kumayambiriro kwa mwezi watha kunali anthu ochepa 300 omwe anabwera kuti tithandizeni tizipita. Koma tikuyamba wiki ino kumapeto kwa wiki yathayi anakwana 10,000. Koma tikuyesesabe kuti tione kuti kutekera kuyenda bwanji. Anthu ena atithandizenso kuthandiza boma kuti anthu ena abwere. Koma situation iyo tiyikonza kuti ngakhale Amalawi ena akuvutika koma tiyabweretsa kumudzi. Mmodzi mwa anthu omwe achoka mdziko la South Africa, Mai Halima Tom amboma la Nsanje ati anabereka mwana ali pa ulendo obwerera kuno kumudzi. Mai Tom ayamikira boma chifukwa cha thandizo ndi chisamaliro chomwe akhala akulandira pa ulendowu. Pana zimene zovuta mera kumana nazo tamangidwa kwa malo okhala, utina na malo okhala, kuzunzidwa
kusamalidwa ngati anthu ndi zambiri zimene takumana nazo. Mwana ndabereka pa Mesina chamene chakutembeni bwera kuno ku Malawi. Matenda anandiyamba mu basi anayisa ambulance nditenga mpaka na ku chipatala. Tafika ku chipatala sana ndandileso ngati munthu umene amalandidwa ngati munthu oto patient odwala. Ndandirako ndithu nkhanza kumenyedwako kukalipidwa ngati mwana ndi zambiri zoti zina sindingathe kufotokoza. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyo ya Blantyre a Innocent Mvula ati ofesi yawo ikupereka thandizo losiyanasiyana la zaumoyo kwa anthuwa kuphatikizapo chisamaliro cha amayi oyembekezera komanso omwe achira kumene. Ndikanene kuti mmene tabwera kunoko chili ngati chipatala chathu tachisamusira kunoko chifukwa kuti ma services onse amene timapereka ku chipatala ali kunoko, kaya mkanene za nutrition, kaya mkanene za katemera, kaya mkanene za uchembere wabwino, zonse zili kunoko, ngakhale ma OPD services iso onse ali kunoko. Azimayi oti ali oyembekezera amenewo tinakonzekera tikumachita lifa ku maternity services yathu chifukwa kuti azimayi amene ali oyembekezera moyo wawo umakhala pa chiopsezo ndi amene wawo timapasa priority kwambiri kuti akathe kulandira chithandizo. Komanso tisakayiwale kuti pali enanso omwe amayenera kulandira ma ART services amene wawaso tawathandiza ndipo tachita lifa ku district hospitals zimene akupita kuti akathe kupitiriza ma services amene wawo. Ntchito yobweretsa anthuwa ikutsatira malipoti akuti anthu ena a mdziko la South Africa akhala akufuna kuti anthu omwe alibe zikalata zovomerezeka achoke mdzikolo, pomwe akhazikitsa pa 30 June ngati tsiku lomaliza loti anthuwa akhale atachoka. Boma la Malawi lati Amalawi ena okwana 1260 omwe akukhuzidwa ndi ziwawa zolimbana ndi anthu am'mayiko ena mdziko la South Africa akubwerera kuno kumudzi kumapeto kwa sabata ino kudzera mu ndondomeko yomwe boma lakonza lobweretsa anthuwa kuno kumudzi. Chikalata chomwe nduna owona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena watulutsa chati mabasi asanu ndi atatu 80 onyamula anthu 560 anyamuka kale mdziko la South Africa. Tili ndi ripoti ili la Secret Segura. Undunawo wati mabasi ena 10 onyamula anthu 700 akuyembezeka kunyamuka lero lachinayi, zomwe zipangitse kuti chiwerengero cha nzika zomwe zikubweretsedwa mdziko muno chifike pa 1260. Anthuwa ndi omwe anathawira ku malo otetezedwa a mzinda wa Cape Town komanso ku Sherwood Town Hall mu mzinda wa Durban mchigawo cha KwaZulu-Natal kutsatira ziwawa zomwe zakhala zikuchitika motsutsana ndi anthu ochokera m'mayiko ena. Malingana ndi unduna owona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena, anthu omwe akubwerawa akuyembezeka kulowa mdziko muno kudzera ku chipata cha Mwanza pa 19 pa 20 June chaka chino. Akafika mdziko muno adzapita ku bwalo la zamasewero la Kamuzu Stadium muzinda wa Blantyre komwe adzalembedwe ndi kulandira chithandizo choyenera asananyamuke kupita ku madera awo osiyanasiyana mdziko muno. Boma la Malawi lati lipitiriza kupereka thandizo lonse lofunikira kudzera m'maofesi ake aukazembe kwa nzika zake zonse zokhuzidwa ndi ziwawazi. Ndipo boma layamikira dziko la South Africa, mabungwe osiyanasiyana komanso anthu ena omwe akuthandiza kuti ntchito yobwezeretsa nzikazi iyende bwino. Pakadali pano undunawo watsimikiziranso kudzipereka kwake poteteza komanso kuthandiza nzika za dziko lino zomwe zikukhala mayiko ena. Akatswiri a zaulimi ati kuyika chidwi pa ulimi wa nthirira m'malo mongodalira mvula yokha pochita ulimi ndi zothandiza polimbana ndi vuto la njala. Kotero kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Naito Yasushi wati ndipofunika kuyika chidwi komanso kukuza ntchito za ulimi wa nthirira mdziko muno. Charles Chindongo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Romeo Omali. Boma la Chikwawa, bungwe la Food and Agriculture Organization FAO, komanso boma la Japan ati akulimbikitsa manja 3000 kuti ayambepo ulimi wa mthirira kuti asadzakumane ndi njala mu nyengo imene anthu akuyembekezera kuti akolole pamene pali madera ambiri ku chigwa cha Shire adakhudzika ndi El Nino. Poyankhula atayendera malowa, oyimira bungwe la FAO Ali Saidi Yusuf anati ndipofunika kuchita machawi kuti alimi asiye kudalira mvula yokha pochita ulimi.
kazembe wa dziko la japan mdziko muno Naito Yasushi anauza adindo kuti alimbikitse ulimiwu kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Ayasushi analonjezanso kuti boma la dziko lawo lithandiza boma la dziko lino kuti lidzakhale lodzidalira pachuma pofika mu chaka cha 2063. Mlimi wina amene ndi mtsogoleri wa alimi amene akutsogolera ntchito ya ulimi wa mthirira mbomali a Winston Chibaya anati alimi ambiri ndi ofunika kuti awathandize kuti akhale ndi zokolola zambiri. Ndakhaona kuti masikimu akonzeka amene timafotokozeramo ndikuti chokudya chizipezeka kwambiri ife timalima mbewu zonse zosiyanasiyana ntedza anyezi kabichi zina zizonse kuno zimatheka ku East Bank koma pano sizikutheka chifukwa cha kuonongeka kwa masikimu amenewo. Boma la Japan ndi limene likupereka ndalama zopyola 1 billion kwacha kuti ulimi wa mthirira udzichitika kudzera kwa bungwe la FAO m'boma la Chikwawa. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu mogwirizana ndi bungwe la Road Safety Alert Foundation alimbikitsa ntchito yonetsetsa kuti malamulo apansewu akutsatidwa ndi anjinga za moto. Mwazina oyendetsa njinga za moto tsopano akuyenera kuvala zovala zoonekera patali ma reflector komanso kukhala ndi ziphaso zowaziwitsa akamalowa mtawuni ya mu mzindawu, ndipo kupanda kutero azilandira chilango. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Tiwonge Mbeyo koma akwerenga ndi Hassan Piri. Bungwe la Road Safety Alert Foundation ROSAF mogwirizana ndi Mzuzu City Council likugwira ntchito yolimbikitsa kuti akabanza akutsatira malamulo pa msewu. Kudzera mu ntchitoyi oyendetsa njinga omwe amalowa mkatikati mwa mzindawu opanda ma reflector komanso makhadi owadziwitsa azilandira chilango chopereka ndalama. Mmodzi mwa oyendetsa kabaza a John Shawa ati chindapusa chomwe akuti adzipereka ndi chachikulu motambiri sangathe kulipira. Ntchito kunoko kulibe ndemene ntchito kulibe self employment imene ilipo iyi ndiyoti anthu ikuwathandiza kwambiri mabanja awo komanso ana awo ena kumalipira school fees kudzera mchani mukabaza yoyo nde tapsinjika kwambiri chifukwa choti asite apanga introduction yoti azilanda njinga mkati mwa tauni. Mneneri wa konsolo ya mzinda wa Mzuzu a McDonald Gondwe ati cholinga cha ntchitoyi ndi kuchepetsa ngozi zapamsewu komanso kupanga mtauni kukhala malo otetezeka kwa onse ogwiritsa ntchito misewu. Nditha kunena kuti pamene tili kalikiliki kukonza nkhani za mayendedwe muno mu Mzuzu pakali panopa focus yathu yayikulu ili kwa anzathu amene akupanga business yakabaza. Mutha nditsimikizira kuti pakatipo kukhala ngati kuti tinayamba ndi force kuti anthuwa sakhaleso asapezekenso mtawuni komanso wina aliyense amene akuyenera kuti apezeke mtawuni akhale ndi zomuyenereza. Ndiye pakati panopa chimene tapanga mogwirizana ndi anzathu a Mzuzu Bicycle Association komanso anzathu a ROSAF Roads Safety Awareness bungwe limene limathandizira nkhani za safety ya pansewu tugwira limodzi ndi cholinga choti tiaphunzitse anthuwa. Bungwe la ROSAF lati lipitiriza kuphunzitsa ndi kulimbikitsa oyendetsa kabaza zakufunika kotsatira malamulo apamsewu pomwe ntchito yokhwimitsa malamulo ikupitirira mpaka onse atayamba kutsatira malamulowo. Zokambirana zidakali mkati pa chindapusa cha ndalama zokwana 80,000 kwacha chomwe chikuyembekezeka kuti akabaza adzilipira akapanda kutsata malamulo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. Boma la Egypt lapereka thandizo la chakudya ku dziko la Malawi kuti chithandizire manja omwe anakhudzika ndi njala komanso ngozi zogwa mwadzidzidzi. Boma la Malawi lati Amalawi ena okwana 1,260 omwe akhudzidwa ndi ziwawa mdziko la South Africa akuyembekezeka kufika kuno kumudzi kumapeto kwa sabata ino. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC ya Brian Banda wapempha ogwira ntchito ku bungweli kuti akhale odzipereka pa ntchito. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu.
mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC ya Brian Banda wapempha anthu ogwira ntchito ku bungweli kuti akhale odzipereka pa ntchito yawo. Banda amayankhula izi ku ofesi ya MBC ku area 4 ku Lilongwe atayendera mwatsitsitsi lachinayi mmawa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Patrick Dambula. Mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC Brian Banda anadzidzimutsa anthu ku maofesi a MBC ku area 4 ku Lilongwe lachinayi mmawa mwakachetechete. Pamene nthawi makwana 7:15 Banda anali atafika kale ku area 4. Iwo amafuna adzazionere wokha nthawi imene anthu ogwira ntchito amafika ku ntchito. Boma lidayika nthawi ya 7:30 mmamawa ngati nthawi imene anthu ogwira ntchito mboma kapena mmakampani a boma akuyenera kuyamba ntchito yawo. Kwa nthawi yoposa ola limodzi Banda anayima pa khomo lolowera m'mastudios a area 4 kuti aone nthawi imene anthu ogwira ntchito akufika. Ndipo apa mmodzimmodzi amafika ku ofesiyi. Polankhula nthawi itadutsa 8:30 Banda anati likulu la MBC lili ku Blantyre ndipo ndiye chifukwa chake anafuna kuti abwere mwakachetechete ku area 4 ku Lilongwe kuti adzaone kudzipereka kwa anthu ogwira ntchito ku MBC ku area 4. Ndimafuna ndidzadzionere ndekha kuti kodi anthu amene akugwira ntchito ku MBC ku Lilongwe amabwera kuntchito nthawi yanji. Mukudziwa kunena kuti ife amatichita support ndi Amalawi kudzera mu misonkho yawo. Headquarters yathu ili ku Blantyre. Ndiye lero nango dzidzimuka imene mati 17 minutes past 7 tafika. Ndimafuna ndidzionere ndekha kuti kodi anthu akubwera kuntchito nthawi yanji. Cholinga chake nchakuti tikufuna kuti anthu adzidziwa adzikhala ndi a sense of responsibility kuti ndili pa ntchito tilemekeze, ntchito timayilemekeza. So takondwera kuti ena abwera nthawi yabwino, ena achedwa, ena aso tabweza. Cholinga chake nkunena kuti tikhale ndi ogwira ntchito olimbikira, akhalidwe komanso olemekeza ntchito. Banda anatsindika kuti MBC imalandira ndalama kuchokera ku boma ndipo njira yokhayo imene anthu ogwira ntchito angaonetse kuyamika kwawo pa chithandizo chimene amachilandira kuchokera ku boma ndiye kudzipereka pa ntchito. Iwo anati pakadali pano chikonzero chili mkati kuti akhazikitse njira yomaona nthawi imene anthu akufika ku ntchito komanso nthawi imene akuweruka mzigawo zonse za mdziko muno. Tauza department ya HR kuti ayike mabuku ma bureau athu onse kuti anthu adzilemba nthawi imene abwera ku ntchito, nthawi imene so akuweruka. Nthawi zina anthu amakhoza ngoyika so jekete pa mpando nkuchoka makachita zina. Kumene kusikulemekeza misonkho ya Malawi. Ifa MBC boma limatipatsa ndalama zogwirira ntchito zathu. Chimodzi chimene tingapemphe kwa ogwira anthu ntchito nkuti adzibwera ku ntchito nthawi yabwino komanso kuweruka nthawi yabwino. Mkulu wa MBCU anaonjezera kuti ngati anthu ogwira ntchito ku MBC atadzipereka zidzathandiza kutumikira Malawi bwino komanso zidzathandiza bungweli kukwaniritsa zolinga zake zomwe nkudziwitsa, kuphunzitsa komanso kusangalatsa mtundu wa Malawi. Patrick Dambula, MBC, Lilongwe. Bungwe la MCCCI lati lili ndi chikhulupiriro kuti ntchito zamalonda ziyambiranso kuyenda bwino pa dziko lonse potsatira mgwirizano omwe maiko a USA komanso Iran achita kuti nkhondo pakati pawo ithe. Mkulu wa bungwe la MCCI Adeze Kambalame wanena izi potsatira kulengezedwa kwa mgwirizanowu ndi mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Trust Office. Mgwirizanowu omwe unalengezedwa ndi mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump pa tsamba lake la mchezo la Truth Social wakwanitsa kuthetsa nkhondo pakati pa maikowa yomwe inayamba mwezi wa February chaka chino. Nkhondoyi inachititsa kuti njira zina zapamadzi komwe kumadusira sitima zambiri zitsekedwe zomwe zinakhuzanso kwambiri mitengo ya mafuta a galimoto. Mkulu wa bungwe la MCCCI Deze Kambalame wati akuyembekeza kuti izi zichepetsa kukwera kwa mitengo ya katundu. Kwa ife tikungofuna tidikire tione kuti lachisanu lino kukhala zotani. Zimenezo zikatheka taona kuti pali sitima zambiri zapanyanja zimene zakhala ngati zikudikira kutsegulidwa kwa chipatachi. Ndi chikatsegulidwa kwa ife tikuona kuti zithandiza kuti ntchito zamalonda zipite patsogolo. Ndipo mmodzi mwa anthu ochita malonda mdziko muno Ivoni Chanika yemwe ndi mwini wa kampani ya CI Foods
wati nkhondoyi inasokoneza phindu lomwe kampani zing'onozing'ono zimapanga. Achanika ati ali mchiyembekezo choti mgwirizano wa mtenderewu uthandizira kuchepetsa mitengo ya mafuta a galimoto. Bwinobwino chifukwa ma challenges ake amakhala amene zonse zimene zimapangisa kuti zinthu zikwere zikhala kuti zabwerera m'malo mwake, ndeti ndi chiyembekezo na kuti zinthu mwina zibwerera m'malo mitengonso itsika. Kuyambira pomwe mgwirizano wa mtenderewu anaukhazikitsa pakati pa maiko a Iran ndi US, sitima zapamadzi zayamba kudutsa pa njira ina ya panyanja ku Iran, ngakhalebe sizikudutsa monga mwakale. Trust Office, MBC, Lilongwe. Akuluakulu a bungwe la Oxfam ati amayi pandale akuyenera kupitirira kulandira thandizo akapambana m'maudindo ndi cholinga choti azikwanitsa kutumikira anthu moyenera. Mkulu ona za ntchito yotumikira amayi m'maudindo ya 50-50 kwa Oxfam, Mayi Ane Maluwa, anena izi pa maphunziro apadera amakhansala akazi ochokera m'maboma osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre. Tindi zambiri mu lipoti la Elin Chimoyo. Malinga ndi Maluwa, atsogoleriwa amafunikira thandizo pa kasamalidwe ka ndalama zachitukuko komanso kapezedwe ka ndalama zomwe ndi zofunika kwambiri potumikira anthu am'madera awo. Kawirikawiri pamene azimayi asankhidwa kukhala maudindo amakhala kuchepekeredwa ku njira zosiyanasiyana, monga mine ndafotokozera kale kuti kodi mtsogoleri wabwino akuyenera kukhala otani, kodi chitukuko chimene chikubwera madera mwawo angachilondoloze bwanji, monga pano pati kukamba zokhuzana ndi Constituency Development Fund imene apereka ndalama zosiyanasiyana madera mwa constituency mu kuti azimayi athu athe kutenga nawo mbali zakayendetsedwe kameneko, pakutero kuti akathe kukhala oyankhulira azimayi anzawo ndobweresanso chitukuko madera mwawo chokhuzana ndi azimayi. Wapampando wa gulu la makhansala akazi Esther Mbalame akuti maphunziro oterewa ndofunika kwambiri chifukwa akuwalimbikitsa ngati atsogoleri. Ndachilandira bwino kwambiri chifukwa sizophweka kuti bungwe monga Oxfam kapena Oreki kuti tanaife azimayi dziko lonse la Malawi tikhazika pamodzi kuti pasa maphunziro autsogoleri wa mzimayi. So ineyo malo mwa azimayi azanga onse tife okondwa tili ndi chimwemwe funa kuti lero tiphunzira kwambiri kuti kodi mzimayi pokhala mtsogoleri akuyenera kukhala kuimikira morani. Ndipo mtsogoleri wa bungwe la Malawi Local Government Association MALGA Isaac Jomo Osman watsindika kufunika kopereka mwayi kwa amayi omwe ali maudindo. Mukaona chiwerengero cha azimayi omwe mali makasa ndi ochepa, chomwe chikusonyeza kuti azimayi ambiri alibe chidwi chifukwa chani, chifukwa kuwapangisa kuti akhale ndi chidwi ndi anthu ena omwe ali amabungwe omwe akuwathandizira azimayi. So pali azimayi ena akaona makasala ena omwe ali achizimayi sakupita patsogolo, ndiye singampangise chidwi mwana wang'ono kufuna kukapikisana nawo kukayimira ukhansala. So tikufuna kuti amabungwe angati akubwerapo awathandizira azimayi kuti zimenezo zakope azimayi ambiri kufuna kuzayimira nawo. A Oxfam ndi Women Legal Resources Center WOLEC ndi unduna owona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu. Ndi thandizo la European Union akuchititsa maphunziro apadera ophunzitsa makhansala 64 ochokera m'maboma onse a dziko lino. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a gofu mdziko muno lati likutengera masewero wa madera akumizi pofuna kuchulukitsa chikoka cha osewera komanso okonda masewero. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli a Michael Komani anena izi pomwe ati padakali pano masewero akupereka chikoka kwa makampani komanso anthu omwe amathandiza. Akomani akufotokoza. Gofu ikuyenda bwino kwambiri mdziko muno. I think gofu ndi mbali ya zochitika za sports zimene zikupita patsogolo. Komano masewero a gofu ndithu akuyenda bwino kwambiri. Inunso mutha kugwirizana nane kuti mwama luso ochitika ambiri ngati mpira komanso mwina madatsi ngakhale tenisi, zimene zizi za izo zambiri sizikudziwika kwenikweni, mwina kupatula masewero a mpira, mwina masewero a boxing. Koma masewero a golf ndi masewero amene akhala akutenga malo kwambiri ngakhale m'mapepala athu, m'maradio,
akuoneka ndithu pafupi ngakhalenso sponsorship yochokera ku makampani ilipo mbwembwembwe, ndipo tikuwathokoza makampani ambiri amene akumabwera patsogolo kuti thangatira kuti masewera amene a golf apite patsogolo. Pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Boma la Egypt lapereka thandizo la chakudya ku dziko la Malawi kuti chithandizire manja omwe anakhudzika ndi njala komanso ngozi zogwa dzidzidzi. Boma la Malawi lati Amalawi ena okwana 1260 omwe akhudzidwa ndi ziwawa mdziko la South Africa akuyembekezeka kufika kuno kumudzi kumapeto kwa sabata ino. Ndipo mkulu wa bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC ya Brian Banda wapempha kugwira ntchito ku bungweli kuti akhale odzipereka pa ntchito. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercedes Amawa ndi nzanga Yoline Mponda tikufunirani usiku wabwino mwakoma nonse. Maswala inonse madzulo ano yafika nthawi yoti timakupatsani za nyengo. Kunazizira mawu madera ambiri a mdziko muno monga kumulanje mountain ndi mlingo kwana 7-8 kunyika kulumpi pamene bwalo la ndege la Kamuzu ku Lilongwe kumalingunde komanso kumwimba ukasungu kunaziziranso ndi mlingo kwana 10. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitira madera ambiri a mdziko muno.